Si Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo. Kardom. Nanglitum aphan pini sonthot, arni keme sonthot nanglitum aphan nelitum ahin pen labangso video nangtum nangkelangdun apot ning sampiklo, lapen ke nanglitum aphan nangpaklang pon-i pusitame nelitum mesen mesen adim along dam pen nelitum shooting vlogs pusitame nangpaklang ponpo. Lasi non abang ke neli Phelu ahavar si do, SK Kramsa TV alangliphan akangthum nelitum klemrampet ajirpo lo alangli ta. Lapen ke kardom, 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 kardom don marli atum, lasi pini le thot ta jo puthot shooting kedam-i pu. Handsome pik neli bonang ya. Handsome se yo, pini choi color ta isi red, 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 red. Matching hoi. Lasi lo, laso a video pan so se nanglam non tha. Lale. Skip kedet non lapen pini a video abang ke break ke ketheklong-i. Lasi nanglitum nanglangdunpo pusi ning thelo lapen ke nelitum kedam along nangle nanglang bomlo lapen kunangdun bomlo don marli atum dei. First location lo pini shooting abang, ladak lo Kolong along. Kolong along ma? Actress le hi pudun thang ta. Hi. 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 Cute dei actress ya pini ya. Dei. Cute dei pini langmepik pini. Latum abang ke ajirpi jirpo atum. Kada ajirpo kan ta? Labang ajirpo lo jir ade. Ha. Oh my, actor, actress. Pu actor lo. Handsome pik. Alun chilun tha. Handsome pik. Nangcho ardom pu ma? Nangcho ardom pu, rasek le theklongle nangphan. Actress lun chilun thek ma ne ke? Chilun thek ma ne lun eh? Lun chilun thek ma ne ke? Pi alun? Non nanglitum shooting nami alun he. Thek nangkokpo. Thek ma. Oh. Lun chom tha ta sap so. La rat atum aphan parju tha. Non ne lun le. Lun le ma. Dam atovar ne pu ma le yo. Paklang tha chingbai non la kopi ahom lo nang dak rat atum aphan than non. Bin, bin. Bin. Bin tere. Bin ma la green motor ma nang than dak tha. Green motor kali lake, green motor. Green motor kali. Green motor jo. Green motor pulote la aro. Jo, lake thepak jo, jo. Thepak. Thepak lo, itum ta thepak lo, laso ma. Dai non itum mi. Thepak tot lun o. Thepak, thepak ini lun. Thepak tot lak. Napa, bure, tok bole. Tok bole. Thepak kok thepak lake. Kopai belo ini kan ini ne. Funny pikpak. Ning pingsam pikpik latum along keklem dun hedi. Mane free and frank. Lasi neli alangliphan ta rat atum aphan pachinipo, pu alangli le actor ke. Kardom. Neli Rahul Bey. Rahul Bey, yes. Lasi labangso album pensi Rahul Bey pusitame kechenglo. Lasi nanglitum support tha alangliphan ta, langmepik. Kechengpo lapen pu director aphan lang tha. Lapu alangli lo director along pen. Labangso video klang along abang ke Bibison Ding-e pu a channel alongsi klangpo. Official channel. Official channel lo. Official. Lapen nanglitum jongsi la subscribe lang pulote nang subscribe lapen nang share kenangsot. Malo. Kardom. Description along link piponpo Bibison Ding-e channel pusitame. Labangso album abang haladak si thekpon longpo. Choreographer dance. Video shooting lo pulotangte monit atum kelang atum chethor chethor lason thakthak si. Hala. Arleng dopiklo nangkelang atum ya. Kekan kethan lok lok latum ke non ke. Arni le ke khor yo, aduk dopikpiklo. Kelang atum ke, kelang atum ke joipikpik di, SK Mongson. Kalang. Lake klem abang ke duk, duk o mati di, anta. Kelang atum joi, oh, methang abang tanglo ke thekthe ya, bang pudun mejet pu alam le he. La, la. La, la, saipar aphan choro nai, non het si ke lason kekan nai pu kethan. Alangtum lason kan thek apot choro nai. Choro nai. Namesen ya, co-scenery actor lo. Lapen ke actress Mohor Chenep. Namesen kobi abagan along ta en meme lo sita dak bai en-et ta lo. Sor abang. Lapen ke Chingbai Rongpi, makeup artist. Son, keklem lak ulo bo. Ya, ulo, kangchir amukha along ta nangli hoihoi lo. Sitame non shot kepatang damji aphan bor-i pon thula. Chorot lo. Patang pon aphan bor-i pon ta ha. Kan ke kan nangkelangdun atum mate film shooting nanglangdun asomar mepikpik bola tan tan bang. Sana. Inglengpi. Ha? Rublin Inglengpi. Rublin Inglengpi. Oh, ne ong sepi lo lata. Lake amen chethan ahi, chethan ano nang ta. Serdihun Inglengpi. Ha? Serdihun Inglengpi. Pule lang ano je Serdihun puno. Serdihun Inglengpi. Inglengpi ma nang ta. Oh, ne ong sepi lo di. Shooting abang chengbomlo non. Rehearsal avelo non. Rehearsal. Kam chungpikpik mati di alam abang ke he. Ke Karbi album si warta joy bare be. Joije, joije. Aroi akung yo lang mesen. They are ready to dance, okay? So, guys, watch till the end of this shooting vlog. Non abang ke another location. Mate nelitum atum abang ke labangso alun along mate album along sai part kedodun atum anlo. Ni. Ai. Wah, amen chethan ne. Neli men ke Mirdan Beypi. Neli men ke Lirbon Beypi. Lirbon Beypi ke. Kera nang neli. Neli men ke Asinja Kropi. Asinja Kropi anke. Neli men ke Juet Rongpharpi. Juet Rongpharpi. Amen ta jumepik. Lapen ke akur pusitame nangchethan laplo apot. Comment along mai, comment ma hasi ning dok ma lale nangchethan lo. Di? Yes. Non abang ke kecho angdeng lo yo. Kelak ong. Yo, cameraman. Bothai cho. Actor ta kecho dun. Actor yo. Paklang, paklang tha han pini he di. Paklang ilo lagi. Last scene kapatang lo. Langroi akung. Chepadukpik pak lo. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, baideo. Hani amo buno pina. Lasi labangso video abang ke non ladak si ington pon-ik kokpo. Ke-share abang te neli non marli tup dei. Nanglitum ko-an ma ke-share labangso video ta la-ansi kethangpo. Lasi description along pipo labangso channel. Konasi klang.